Yan yun. Wah, nó lắm. Model lupa.
Diosan lasane pacang atur didiang ide dane sarang sami. Pemeka sering pare dapuk ide bedare sane pancang. Poleh hamongan munut perlinggan. tradisi wibawanan lan penyepukan wani mulai papahan mulut dengan beja kali pisan didadane kerama banyak lakon dan sama sari semeton lanang terus ke ajang beli desa usam doan jaga sunat tradisi wibawanan lan